Good morning. Ang park thangna nai tongo tabuk. Ang dopha kaphra khairok ano miya ang program phai thwi phaikha ta. Ang kwkhwi phai miya i ho. Bo phaina bung riya. Ai phone phai, phone phai o. I, nugui jagwi bai jora ang ya bai. Ri rok dalai tong song para thangna bagwi. Hello. Pai gana. Mukri paya. Nok tong. Wngkhulai khe chwng para thangna bagwi auto. Machine twi jaga ang mani bang mansini. Mani kwbangma twlang thangmani. En hala. Ani ama bai ani bai. Ang so soto hadi ya kong ya. Tong to. Ano bo. Chicken, chicken, jona di. Koi keji nana ba? 2 keji nana. Ini ar khan. Bora. Thaichuk pai gana. Thaichuk pai tlang gana kutui ban de kisa. Othu. Bai, bai, khe ko. Chalo. Khoknai jat thaichuk rogo ama. 120 taka, ai, 120 taka po. Keji. Komin na soya. Komri ang ani yang gari pat 100 taka mansi. Satung kwbangma khlaijak tong ang. Gabon sogwi ya koi ang le. Auto kaisa nok khlaijak si. Kwtwi pain thanglaio iko, amo bo bini bo thakai wngo, yang khe bai bora pain thango. Arecha bazaro dogano bathak tong. Mani kwbangma haino. Ler suka tamjani sok painani tini. Okhraisa suka satung kwprapma. Tibra kiring kiring borok chana tong bai aro. Ama hwnkhe thanda pain thang. Ang khe thanda nangnai. Tungbo tini mar kheno tibra kiring kiring aram nang sukliya. Tamjani pai tongwi lai khe tis phaiya ko. Ler suka kolom suka ang no thang thang. Phalaikyo. Marinda tukhani. Pari pari dari. Tung suka. Kwtwimung paio. Tam tam kwtwi paikha baba. Am nang ta asa kwtwimung paisa. Ikum nai nai. Tamo. Ama kwrwija. O sini yang hai sini no wa yang ta. Bo nukti masa sini yang di thangan lain tu nogo thangan lain tu se. Ke yang di thangan lain so ti masa. Tam sini yang di thangan ba sini yang di hindi tu. Sabo. Ama. Bag twi nan ta. Bag twi nan ba bise. Tamo sa salak sabo. Tang asa kwtwi pai sabo bi kanai gana tang tang kwtwi pai pai. Ang ke singra ke tin nati ya kwtwi no ang ke singra bora na. Hingke bo khatam nasa. Ke Chandra kola khara na. Ha, sugar gwnang sna hare bwswk kwtwi jabo. Bini sugar bari tong khana. Hai kwtwi mang kwtwi mang san tong miyan simi. Thang tong nogo sung tabuk. Mai hilik suka. Ko. Kekla. Kekla sut. Kekla jat mano bo. Nari ko tamjak war kha noro bothrai wngwi motogwi tongkha kwchak kwchak wngwi. Current se kwrwi nogo sokphai mase. Current tini sari gesa phai bo lama slam tongo bui tar borong tanwi ko slamwi tongo. Lama ma tung suka yang bai. Kwtwi se tong kwtwi phai khe no. Diganda na glass nai din samani Marinda nangani. Marinda pai phai. Tamo hwno bo? Motok suka bo. Phai khe yang khe kai. Ka. Nang school thai da tini. Hello hwngala do. Do hello hwngala do. Hello. Ti khatang khatang ana? Ya, ang khatang khatang na. Kisa kisa. Are ya, are ya. Are yo. Bayana. Ama, rong moto mani bukung busu siling. Ama bikha nai. Nai kena ama. Tama ro? Ama, current kwrwi sinya kolom mani rok kolai tong sunga saka. Ni bi rong moto mani. Rong moto mo hwnwi. Bukung busu khe siling ya phun ni bi rong. Phasang busiya tamo do. Omayo kolom twi marang suka. Twi tukujak khai. Twi tukun nangliya lai ko kolom twi bini twi tukunya kha thanda khe. Ang par khai ekdin nang tukuma tonga nango. Para phaikhe ke, para phaikhe ke current thangwi, current kwrwi khe ram prai ma tongya sa jora tei para phaima hingya. Ba moi som suka na hari yango video tisung kaliya. Bising hapjang bagwi. Le ri bo kosong kajang ke. Nwng somsuka video tisung kaliya. Iko tas nugwi sio. Ma kolom mane. Ha reels nailaio borok burchik burchik khare yang chwrai bo reels naio bobo. Ha? Khne khne siri nai kangle. Tamo hai no norok. Digon to naikhe na. Bo siri jaka bo. Biko naikhe na. Bai mo tongo. Rong siri jaka bo bukungo. Bai mo tongo hai hai tonglai jana hari ko. Yang kotorma santi hingke yang chukun se tei tamung sina hano. Bo bukung. Bo to sijak bo. Sijago kisa kisa. Bukung bwthai kolom twi thaisa khai tere bo se. Mami, mami, guya kwtal to hayo. Pai to hayo guya kwtal. Iko guya kwtal. Toksa sa wo? Guya kwtal toksa sa. Wngma hwnkhe iko o ruji no sai khiu ke. Khare guya. Wngma, wngma. Oi. To kotorma sla ha. Bu. Yakung bai o totra sing kuphur dula tamo tamo moja. Phari phari soita nang mani na hari. Di thangya wak. Bin nok kwtal tunri gana bono. Mereng ti. Oi. Pika bi. O mereng ti soitan khe. Ih, kona hari tongthokjak mane. Iko nin chwla mereng ti umayo nagara engo khasing mane haino soitan wng mane. Chwla mano hwnmale. Omo bo soitan wngya wari tong aisi. Ih. I torti khala habo. He da. Ma han guri bo. Ma han guri bo bo soitan wng mane. Ya phaina. Soitan wng mane bo han guri tong yo. Arte masa. Ai nogo nobar thanda bwla ho jaga o, jasa thanda wngwi tongo nobar. Mereng bai phusrak ti, obo khe phusrak ti. Toksa. Toksa sai khibai khe bo wak soitan. Hai hinwi ri rohojago mami nana bai. Biregi. O wak ya na. Mirik ngore bo. Thu. Nwng wak da. Soitan aswk. Nwng wak nwng. Takphan tangjaya khupu bo. Soitan wngmani. Mereng ti. Alchoi tong. Kheta. Mai bonan bagwi. Mai bor tong bai khe sinyang, ano khe bor bai khe. Pasta tam no ha current phaiya ko tak bo kolom mani tung suka. Current phaikya? Generator sa. Sino. Ngata. Ngata. Generator sa. Phaiya ko current, soita tam tong kha. O, nobar phaikhe table kisa kwchang kwchang. Iko nai nai jiem tisi. O iko yango bachukjak tong. Moi hinga jabra phui tong, iko nokhla jabra wng bai suka. Watwi phaibai man bagwi. Watwi kisa phaikhe no jabra nari ko. Miya kisa makeup rw kha. Bothrai phai kha iko oro. Oro kaisa, oro khe tamjani war mani hamjanga. Kwchak kwchak. Bwkhanai khalo. Ano khalai na da kisa, anle jonta marangai. Man glak ta nang. An bokhorok phui rwnai nwng. Bwkhanai kwrwngma tongkha, hanchi bwkhanai kokma marwng tongane. Bwkhanai kok katang jora. Phaisi de o current tamo hai. Phaikha current, current phaiwi ang tabuk. Bena aswk porda iko. Porda subui tongo. Porda tuphaimani logo hwnwi ang machine bo tuphaio ani. Iko. Porda rok suna ani machine tuphaio. Ama song hi eng ama bai kwgwi. Bedom bedom kwlai tongha. Light hamya ani nok thwi. Light kaisa se iko. Current wiring khaijaya ko iko ni bagwi. Ceiling khe bai ako hwnwi. Current khaya kota. Ceiling khe bai current khainai. Ale. Ang khe tabuk pin toknani. Chikon kisa pin phikung tangwi pugwi rwma bai se tabuk khe tisma yakali pura bwsa kita kokma pugwi tong. Wadung khwlaiwi. Ano je dom na, cake cake thwngya hwnwi. Ei, kok bango belai. Ei, bobo bi cake cake khe rwnai lagena. Ano rwkhala cake.